Meghalaya padam nang, ha Brahmaputra padam nang, ha Bangladesh padam nang. La, la, la. Ase tangte sir, Bokajan LA along ke 1 lakh koti billion, 241 aphu do, laso mo nangliphan tanglo. Ilitum ma. Oh, nanglitum. Mo pen sami pulo, je rat atum chesik tanglo, aning abang latum kadokave chesik pen BJP aphan ke vote pipelo pulo mati di. Laso apotsi arlo arlo BJP along sitame lake non APHLC lapen Congress alliance atum aphan si pipo, lapen BJP remvekpo, lapen dopik a-vote pensi hai pusi itum ning thelo. Tangte so, Assam sorkar pen Congress jok nanglitum vangdetlo, pulote nangli ladak do, Bokajan LA along first step ke government jitu functioning along chudunde. Jitu bang Bisar Kindarji atum lo ahin pen hedi bang pari patar lim nang, puvoiphit sitame Karbi Anglong arat apoisa konatsi kedia kedam ma lahai lo keklempo, lapen rat atum aning kehang ateng aphrang ladak nanglitum nephan nangpahai ho, rat atum aphan keklempi ason model school ta ho, model hospital ta ho, jitu model college ta ho, model girl hostel ta ho, Delong pirthe lahai, Delong an tame Congress agency kimlo. School an tame ladak bang tubal pen cycle stand pen danglok pirthe klem lamlo. Halasonsi rat aphan klempi ponpo, rat atum arideng poisa paletpo, rat atum aphan kam jam contract danglok pirthe kadokave kechoklem pon avarsai pipo, lapen hem kecho-e achek hadi, hala tax mokha ta pavepo. Rat atum 244A, laso alam aphuthak si non hangjolo. Anke laso nangli haidet te labangso alam nang. 244A abangke APHLC lapen Congress atum akemnang ta dolo. Lapen halaso constitution along jitu kipi pon ta pini arni karjap thir ta di. Lake Congress adin si kipilo, mo arni si nangji ma. Ta BJP atum lahai ningje je politics chot pini arni Narendra Modi ko-an abar ne vang-etlo, Amit Shah vang-etlo, ta Tuliram Ronghang lapen BJP atum abangke jitia ta amen ta en ahe, parno dun ta ahe, angho chunghip kipu laso alam abangke. Tangte sir, la BJP atum MLA bangphli ke barim atum do. Ba, first time latum ticket chipipedet. Laso aphuthak nangli chipidun do. Alangtum methang ta kechephirelo lapen BJP along ke hedi, keklem thek, keresian, kemesen atum aphan pipe. Ladak tu-etlo pute opposition amonit pusitame, jitu kedamtang apor jitu la lang-etlo pute Karbi Anglong along MLA do-an pen ke, mumin halo keme ke. Hikir amonit aphan latum kenongle. Latum aphan kenangji ke POCSO case kedo atum aphan. Latum ke auto wala atum son son. Halatum son longle kechoyor atum si bisi kiri. Halo si la BJP along abangke mesen atum aphan keklem thek kema avarsai pipelo. Non tame jitu BJP aphan pitang a-candidate.